To, pini lethot sitame nangliphan isi hini alam karju ponji ke lapenlo, je non Karbi Anglong alongle Mukesh Ambani pu alangliphan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen sitame ningje ponlo, lapen anparta Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM sitame ningje ponlo. Tangte labangso aputhak Karbi alongle kekot Karbi Anglong detlo ma, along kaprek labangso a-industry bi athai avedetlo ma. Lasi labangso aputhak nanglihin pen Karbi Anglong arat aphan nanglihin pen kopine kipudunji ba nanglihin pen kaningjedunji do ma, nangli ningje ik tha to labangso aputhak. Emena purti si kekot lapen emena alongle phelang si kekot. Ili kachinghon ahormu horton jongsi bang keponpi lapen bang kethak pulote masi ning kangsam abang do. Lasi labangso alam aputhak ke nelihin pen bang ke ning ingsamse, lasi pini suri alam neli ningje damde aphrang kelang arat atum aphan ning kangsam akardom chipilo. Lasi don atum, pini nangkarju alam aputhak le belek lelo jo. Lasi jasemet ke neli kachiso kali. Neli mek bisi tomon nangbulote mek sukring tiktik, masi neli ke la mek dongplap ke chethon ik verlo. Lasi non Karbi Anglong ke longle kekon damji alam aputhak si alangli nangkarju lelo. Lasi labangso alongle kepakon thubom alam abang ke ning duk alam, ning ke-oi alam. Lapasi la Mukesh Ambani pu bo, mo pen nangle pu di. Labangso amonit le pute aphrang phrang pen ta arjulong. India angbong atanong te alangli inut akeplang kephi, akethe kere abang lo. Lasi ladak Karbi Anglong alongle si alangli kenangchot ma, along kaprek alangli aning hanghe ma. Lapen along kaprek alanglitum aphan dimpek abang avedet ma. Alangli adim jangjedet ma, alangli tiki tephong athai avedet ma, lapen Assam la Himanta Biswa Sarma ta ladak aphan nangkemang lor ke kopi koson alam aputhak lone. Lapen labangso alam aputhak Mukesh Ambani aphan alangli kekroidun, pelo, Himanta Biswa Sarma alangli longle kiripi, ako labangso alam aputhak along ilitum a-CEM Tuliram Ronghang, labangso alam aputhak thangta alangli kahelidunji, kahepadunji aphan avedet chesiksedet ma. Sita neli inut rong aso chot sitame labangso alam aputhak ke neli ke ning samse, lapen neli ahin pen abang neli kachedonde. Kachedonde athe pilo. Ilitum alongle phelang jongsi kekon-et lapen itum alongle phelang jongsi kedambom le putangte apor ko-an nangjilang Karbi Anglong keduk kesungji aphan abang ke. Jasemet hala solar project ta lapuson pensi nangplangdetlo. Sita kekon adim aklong ke Karbi Anglong alongle phelang lo. Lapen non amat ta pini hajira isi hini pu abang kalidetji. Achiri a-hectare si non ta damlepo. Lason athak si hala Sainik School pu alongle phelang hala ta kedam ke Karbi Anglong pen lo. Lason athak si la dui ahoi bang nangkepet, bang nangkepelo nangcherai parhum maret. Halahai aphuthak ta kekon adim ke longvetlo. Lason athak si ako la arlo along, bijar bijar alongle along ta ko-an lone, kedothip non amat ke bang si dodetlo. Itum Karbi arat, tribal arat ke heta dolongledetlo ke ante. Lason athak si ako rong angbong alom la Diphu arong angbong alom adon mekar, adon alongle phelang amethang methang aputa che-odong ata chedolongle set. Halahai tangte kekon ke ladak le bonte. Lasi border hoi pen chinglok, ason ason a-factory, ason ason industry nangkebi, heno abang kali, sita non amat labangso alam aphuthak abang ke neli inut rong aso chot pusitame labangso alam ke neli kechedonde lapen chedon ekroi thekthe. Ekroi thekthe ale ke, lapen kekroi thekthe aphuthak ke kopi apotlo. Solangdo Karbi arat ta non kechinilo botangte. Himanta Biswa Sarma kopisi labangso Karbi Anglong alongle, Nang amek nangchobilorlo, nangcholanglorlo. Lapen labangso alam aputhak dak tribal arat atum aphan nangchingvaive chingsaive pinsi amethang ahumpurti, amethang alongle phelang chadi pu alang amethang chemathasi labangso nangkeklem. Dak ahemphu avepin asonsi alang nangpinchong. Hala pulo tangte Karbi solangdo arat atum ning oi ning duk ave ma, ning arong bohong tong kedo ma? Puvoiphit sitame neli ha amo iphi tilo, isomar isomar, iso selet iso selet, latum aphan pen chematha pidamlo pulo tangte neli inut ke kroi thekthe lapen neli inut ke labangso alam deng maing tungte. Lasi neli kipudam thuji abangke labangso alam aputhak ili Karbi solangdo arat tribal arat atum thurpak pen chesong nangji pusi neli ke labangso alam aputhak ningjedetlo. Lasi ajo arni atarik adin chehot thekthe lang non amat, sita labangso aputhak kachesongji aphan ke dak ke rong asar rup asar atum sitame ingsam duri ingsam det nangne, political alam vangvelo lake. Lapen non asong dopik, asong asong atum an sitame labangso alam aputhak ke bangsi atum aphan ikithilo, bangsi atum aphan pelama alongle phelang ason, alangtum methang humpurti asonsi nangkacheplangsi itum along lapu-an hat nangkurilo, ta pulo tangte itum aphan ikelang-roplo, itum aphan iphe thekthelo, lapen itum i-anvansi kithilo pule chechinilo nang, Karbi solangdo arat atum. Lasi jasemet labangso alongle phelang aphan ke chesongvek nangji. Lake political alam padam nangne, dhorom alam padam nangne. Lasi dak kethek avelo, kere avelo, kelu avelo, kelom avelo, dak ke kachesong nangji ke angdi isi lo. Sonson ahut le khei tu khei, lapen itum tribal arat pu chipupe le pote komantu arnisi ili ke tribal aso pu chipu lang. La, itum komantu si itum ke Karbi pu chipu lang. Lahai along kachesong ke kenangsot lo, lake political alam vangvelo don atum. Lasi labangso alam kachesong, chesongvek nangji pu mo ajo arni atarik adin achiklo nanglitum kadokave arjulongji, halabangso arni ke nanglitum jongsi khei aphan chinghonduk lang, longri aphan chinghonduk lang le pu tangte lake chera chekomdunvek nangji, longle ke akaprek ke nangkam thekthelo. Lapen monit monor ke nonsi nangchanbomji lang, nangjarbomji lang. Labang le chechinilo nang, lasi mo iso isu ove kimi atum aphan kematha kang pen ajok ta itum ining isipet pen labangso alam aputhak abangke itum chesongvek nangji pusi neli kadokave Karbi solangdo arat atum aphan ta choningrilo. Neli kachoningri alamthe aputhak kadokave chinilo. Lapensi neli pini apor abangke la-ansi neli lamthe ington-ikkokpo. Kardom.